Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä herkezinizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora studiyamızda. Hem isteerim, saygılı dostlar, büün dä teklif etmää bizimnän birliktä olasınız, çünkü çok önemli istoriya tarafından, insannık tarafından bir temamız büün açıklanacek studiyamızda. Hepsinizä teklif ederim, bizimnän birliktä kalasınız. Bir-iki kıpıma studiyamızdan ayırılêrız. Döndüynän tanıştıracam sizi programanın temasınnan hem musaafirinnän. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, büünnär bütün dünnedä halklararası uurlarda nışannêêrlar Holokost gününü. O kurbannarı, angıları bu olaydan geçmişlär. Bileriz, ani Moldovada da, Besarabiyada da bu olaylar olmuşlar. Hem büün yok nicä susalım, yok nicä açıklamayalım bu istoriya olaylarını, çünkü onnar bizim devletimizin bir payıdırlar. Aaraştırmaklara görä, Moldova devletindä 300 bin insandan zeedä düşmüş bu olaya, evreylerin tarafından, çıfıtların tarafından, hem onnarın arasında varmışlar romnar da. Bu olayı büün derindän açıklayacez, hem isteerim sölemää, ani bitki yıllar bu olayı bakêrlar bütün devlettä, Moldova kuvetlär uurunda, devlet uurunda hem maasuz o yaşamak punktlarında, neredä varmış bu erlär, lagerlär, neredä bu insannarın cannarı kurban edilärmişlär. Büün bizdä studiyamızda musaafir olarak bulunêr aaraştırıcı Valeriy Kısa. Onunnan biz bu temaya büün daalacez. Valeriy, söledim, ani Moldova devletindä, Vikipediya verer bu haberleri, ani Moldaviyada, Besarabiyanın ölen tarafında o zaman 300 bin, ama sayılar taa bitki yadan açıklı diil. Vererlär aşaa-yukarı 300 bin, ama kimi kaynaklarda var 265, 295 sayı insan, çıfıtlar, angıları kurban olmuşlar Holokost olayına, hem onnarın arasında var 30 bin dä romlar. Sizä ne belli ya da ne soy sayıları siz karşı geldiniz, bilersiniz? Saa olun, teklif ettiniz bizi bu peredaça. Dooru oldu, 20 yanvarda oldu, neysä bu, ne sölenä, halklararası gün bu Holokost anmak. Biz bileriz. Söleyecäm, biz primariyaynän, bän municipal nasaatçı, biz primariyaynän gittik çıfıt mezarlıına, koyduk orada çiçek koyduk, andık onnarı. Bu gün ölä bir önemli gün. Anma bu insannarı, angısı kaabeldilär, kabaatsız kaabeldilär. Ölä gider, neysä, Vikipediya, если okumaa Vikipediya, orada yazılı her türlü, no, var İzraildä, var ölä, neysä, beki işittiniz, Yad Vaşem muzey. Onnar hepsi bu kimi kaabeldi Holokostta, onnar hepsi, neysä, yazılı. No, orada 6 milyondan zeedä. Bütün dünnedä. Bütün dünnedä. No, orada bana bak, geler taa çok. Çokunu bulmadılar. Neçin bän ölä söleerim? Bän diil çoktan bir yaşlı adamnan Komratta lafettim. O söledi bana bir iş, cenk vakıdı, o zaman küçüktü, Komrattan gidärdi büük kolonna. Ne kadar vardı çıfıt, romlar. O görmüş mü bunnarı? Şindi bän annadacam sizä. O bana ölä söledi. Te bu yol nicä gider, Çadır yoluna, orada bayraa kalkınmaa. Gidämeeriz büük kolonna. Çıfıt karışık orada, bu sovet askerleri, çok, çok. Da onnarı orada o, şindi ana bulunarmış bu sokak Drujba. Orada şindi sokak, no orada taler, ne isteyim, derilär, derinmişlär, 20-30 metralık. Da если inanmaa, naşo o söledi, o söledi, orada çok öldürmüşlär o erlerdä, da ölä dä kalmışlar orada. O çıkêr, если onu insan kimsey aaramadı, orada var binnän kişi taa, lääzım kimintän aaramaa, bakmaa, kim onnar. Bu insan taa, bu adam taa yaşêêr mı? Adam yaşêêr. No, bän nicä söleyim, o bana söledi. Bän bilmeerim, потому что Bän nicä nestä aaraştırıcı, bän inanêrım dokumentlara. Dokument, portret, başka. No bu da hep, o annadı adam, o hep dokumentalno annatmak. Da bilinmeer, ne kadar, kaç kişi var, nestä ölü bu Holokostta. No, 300 000 yazılı Vikipediyada. Bana geler, taa çok var. Bu. Ölä bän düşünerim. Siz ne zaman başladınız meraklanmaa bu temaylan hem aaraştırmaa bu temayı? Bu tema biz çekettik, var şindän bir 8 yıl. Biz çekettiydik düzmää çıfıt mezarlıı. Geldiydi İzraildän bir benim bir ölä islää kaadarım. Da onun burada gömülü dädusu, babusu. Da o bana söleer, bak ne hayırsız halda bu mezar. Bişey bek primariya tarafından olsun yardım. Biz ozaman yaklaştık orada primariya yardımcına, primariya yardımcısına. Da onnar te yaptılar orada, düzdülär o mezarı, koydular anmak taşı. Bu pek islää iş da. Ondan sora bana geldi bu varlıı bir interes. Naşı oldu bizdä, kaç, ne kadar insan. Nu, bizdä Komratta, bän söleyecäm, bu Holokost, te bizdä vardı, yaşardı burada çıfıtlar. No onnar, az onnara düştü burada. Ne söleyim, ne то что az düştü, onnar ne isteetmedilär, pek olmadı onnara bölä. Onnar burada yaşardılar. Pek çok yaşardılar Besarabkada, Romanovkada. Orada vardı pek çok yaşardılar onnar. Даже te bizdä bu Komratta mezar. Orada en eski anmak taşı 1940-cı yılda gömülü. A en eski mezar Besarabkada, Romanovkada. Da hepsi çıfıtlar orada yaşardılar. Orada nestä vardı bu trennär, gara vardı. Orada nestä gidärdi, paner büük vardı. Da onnar orada yaşardılar taa çok. Burada da yaşardılar, no diil ölä çok. Da o zamanda bana oldu interes üürenmää. Üürendim bu işleri. No taa var, taa çok açmaa çok iş var. A büün belli mi ofiţial, deyelim, bu Holokost olayına Komratta yaşayan çıfıtlardan bu Holokost olayına düştülär mi insannar, kurban oldular mı? Komrattan? Komratlılar. Ani burada, çünkü isteerim sölemää, ani çoyu beki bizim siiredicilerdän hem sesleyicilerdän bilmeerlär, ama Komrat kasabasında o vakıtlar çok çıfıt yaşardılar, hem onnar anılmış insannardılar, bilim uurundan, mediţina uurundan vardılar insannar, angıları aktiv pay alardılar kasabanın ekonomika düzmesi uurunda, çünkü var insannar, angıları bilerlär, angıları yaşardılar bu insannarın yanında, hem var dokumentlär dä, neredä sölener, angı aylä neredä yaşardı hem neylän zanaatlanardı, ne kadar vergi dä ödärdi kasabaya. Var bu dokumentlär. Var, var dokumentlär, dooru. Bän bilerim, bir adam vardı Komratta, bir insan, angısı, o geçti yaşamaa İzrailä, no bän işittim, o geçindi şindi. O düştü getto. O durdu, o küçüktü, o 31-dän duuması, o küçüktü da o durdu gettoda, bu te şindi Pridnestrovye tarafında. Orada vardı büük getto. Neredä bütün Moldaviyadan, bu Moldaviya, Besarabiya öncä dä, ani, topladılar hepsi çıfıtları, hem taa Rumıniyadan ne istärdilär, onnarı topladılar. Da hepsini aydardılar oraya, orada vardı büük lager. Onu bän bilmeerim, onun labını, yoktu labı. Bilärdim, a, imenno, nestä, Pridnestrovyanın erindä orada büük lager vardı. Da orada uşakları hepsi orada, siz bilersiniz, bu pek kötü işti bu lagerdä. Oradan gidärdin nicä nestä, nicä söleerlär nestä rusça, фабрика смерти. Annêêrsınız mı? O nicä gidärdi поэтапно, te nicä fabrikada. Bu bir proţedura burada, bir orada. Это, bu kötü işlär, no biz buna şimdi bu Siz bunnarı aaraştırdınız mı, bu lagerlerin işlerini? Çünkü isteerim sölemää, Biz lagerlärlän taa etişmedik. Bizä lääzım olacek düşmää nestä o arhivlarda, lääm işlemää arhivlarda. O lääm işlemää bizim bu Kişinöv arhivindä, rumun arhivlarda. No orada var aaraştırıcılar İzrail tarafından. Onnar orada var ölä nestä, bu Yad Vaşem muzey, o bundan nestä deer, bu işlär yapêr. Orada, siz, если bilersiniz, var o büük muzey. Orada hepsi te bu 6 milion kim var ölü muzeydä, hepsinin var portreti. Hepsinin portreti, yoksa portret yazılı, ne zaman duudu, ne zaman öldü. Onnar te aaraştırdılar, te bu kaç yılda hepsini buldular. Bu pek büük iş oldu. Sizin yok da kolayınız Yad Vaşem muzeyinä gidäsiniz? İzrail, olacek bölä, olası vakıt gidecez İzraildä, bakacez bu, orayı, ozaman o Yad Vaşema, hepsi delegaţiyalar, kim geler, te büük, üüsek delegaţiyalar, onnar hepsi orayı giderlär, görsünnär. O da diil pak portretlär. Orada bu konţlagerdä naş kaldı te insanın rubalasının nesneleri hepsi orada. Onnarın kiyatları naş kaldı. Oradan te naş ona vardı onnarın konţlagerdä. Onnar topladılar hepsini orada. Orada muzey, orada kim girer muzeydä, o insan da çıkêr başka türlü, düşüner başka türlü bu yaşamak için. Diişer nesnesi, durumu diişer muzeydän sora. Bän isteerim sölemää, ani hep dokumentlerdä yazdırılı, ani 1941-ci yılda Besarabiyada 49 lager açılmış bu uurda, hem onnarın en büükleri, genä bu kaynaa görä, Vikipediyada yazêr, ani Vertüjanı hem Sekurenı yaşamak punktlarında en büük lagerlär varmışlar, neredä bu proţes gerçeklenärmiş. İsteerim sölemää, saygılı seyircilär, ani genä dä çoyunuz bekim bilmeersiniz, ani, ama 2021-ci yılda Komrat kasabasının Çıfıtlar mezarlıın yanında açıldı bir memorial, angısı bizim aklımıza getirer, ani bu olaylar olmuşlar, ani bölä bir millet, bölä bir halk düşmüş olaya hem kabaatsız kurban olmuş Holokost olayında. 2005-ci yıldan beeri nışannêêrlar halklararası Holokosta kurban olan insannarı anmak gününü. Hem isteerim sölemää, ani bu dokument Birleşik Milletlär Organizaţiyanın Genel Asambleyasınnan kuruldu hem kabledildi. Bu dokumenti inandılar bölä devletlär nicä İzrail, Kanada, Avstraliya, Rusiya, Ukraina, Amerika hem onnardan kaarä taa 90 devlet bu olayı inandılar. Hem büün hepsi bu sıralanmış devletlerdä büük ayın 27-sindä bakılêr Holokost kurbannarın anması, anmak günü. Valeriy, ne kadar büün önemni, sölediniz, ani bulundunuz primariyanın uzmannarınnan, baş iilttiniz, andınız bu kurbannarı, ne kadar önemni büün uşaklar bilsinnär bu olayları hem tutsunnar akıllarında. Saa ol bu soruş. Te bän şindi baktım bu, mesela, Feysbukta gördüm. Bakêrım, çok okullarda, bizdä Gagauziyada oldu именно bu derslär mi? Derslär oldu bu anmak için, bu gün Holokost için. Bu pek dooru iş yapêrlar. Te kim orada bu üüredicilär, bu istoriya üüredicilär, ili başka üüredicilär, onnar dooru yapêrlar. Bu günü lääzım anmaa, bizä diil lääzım, nestä, bölä iş genä olsun, o pek kötü iş. İstärdim taa bir sölemää. Siz sordunuz bu mezarlıkta, Çıfıt mezarlıkta var bu anmak taşı. Kompleks gibi bir şey. Kompleks, da. Memorial. Da, orada primariya yaptı, 2021-ci yılda açıldı. Pek dooru iş yaptılar. No isteerim sölemää, biz lafettiydik, primar bana konuştu bennän, sordu da, neredä bulunêr bu, var bizdä именно kim Holokosttan öldü. Da bän ona annattım, te bu, neredä Drujba, o sokak Drujba, orada oldu, çok yok ettilär, nestä, çıfıt, çingenä onu. Da bän ona, o söledi, beki yapmaa orada, koymaa bir anmak taşı Holokost için. Da bän genä var nicä yapmaa, gitmää, üürenmää bu işi. Da o erdä yapmaa, neredä te o yaşlı adam söledi, orada yapmaa bu anmak taşı Holokost için. Çıfıt mezarlıı biz annêêrız orada da, orayı da var nicä gitmää, no olası bu anmak taşı Holokost için olacek taa dooru, sayêrım. Ama büün var mı kolaylıklar üürenmää gerçeeni, bu adamın laflarının gerçeeni? Çünkü arhivlerdä neredäsä korundu mu dokumentlär, ani göstersinnär, neredä yazılı, ani bu gündä bu kadar kişi Komrat kasabasının Drujba sokaandan bölä iş yapıldı. Var mı bu dokumentlär? Çünkü elbetki herbir adam var nicä nesä annatsın, ama buna lääzım inandırıcı dokumentlär hem faktlar olsunnar. Bän dä söledim ileri, istoriya üürenmää lääzım, lääzım olsun dokument. Dokumentsiz bu laf. Bir lafa var nicä inanmaa, no dokument olsun. A biz o dokumentleri şindi arêêrız, Bän uje lafettim birkaç istoriklerin. Onnar oldu bizä nestä konuşmak, onnar söledilär, çekecez bu işi aaramaa. Bän sanêrım, biz bulacez dokumentleri, biz o erdä yapacez o anmak taşı, primariyaynän barabar yapacez o işi. Programanın çeketmesindä bän söledim, ani bitki yıllar aktiv bakılêr büün bütün Moldova devletindä. Bu yıl da kural dışı olmadı. Moldova devletinin kuvetleri baktılar hem bulundular kompleksta, neredä andılar Holokost kurbannarını. Moldova devletinin parlamentinin ofiţial saytında hem hükümetin ofiţial saytında biz bulduk bu haberleri. Videolarını, elbetki, gösterämeyecez, ama bakalım, ne söledi Moldova devletinin parlament başı hem hükümet başı bu olayda kurbannar için. Yardımcılarımıza yalvaracam, koysunnar, bakalım, ne söledilär onnar. Biz genä yaşêêrız ölä bir dünnedä, angısı dolu cenklän, propagandaylan, dezinformaţiyaylan hem zeetlemeklärlän. Biz bileriz, neyä getirer çok görmäk. Biz bileriz, neyä getirer insannarı, azlıkları aşaltmak. Hem susmak bu olayların bir payı olêr. Biz diil lääzım kalalım bir tarafta hem kötülää arka olalım. Bizim var büük cuvapçılıımız uşaklarımızın hem torunnarımızın önnerindä. Büün biz Holokost kurbannarı önündä başlarımızı iilderiz hem sesimizi geleceemiz için açıklêêrız. Holokost olayı o diil sade aklımızda tutmak, ama insannık olayıydır. O verer bizä kolaylık gerçek geçmişleri açıklamaa, kurbannarı anmaa hem bilmää o insannarın acılarını, angıları sessiz oldular. Laf diil sade sayılar için gitsin, ama 6 milion insan için, uşaklar için, analar için, bobalar için, babular hem dädular için. Onnarın herbirinin adları, istoriyaları, düş-gütmekleri hem gelecää vardı, ama koparıldı. 6 milion insanın adları, istoriyası, düş-gütmekleri hem gelecää vardı, ama koparıldı, söledi Moldova devletinin parlament başı. Gerçektän 6 milion büün inanılmaz bir sayı. Ama genä isteerim dönmää bu olaya, angısını yazdırmış sizin tanıdık insanınız. Valeriy, büün var mı kolaylık acaba çıkmaa nesoysa iniţiativaylan Moldova devletinin kuvetlär uuruna, ani bekim aaraştırıp bu çukurlarda olmalı nesä bulunacek? O kadar da çok yıl geçmedi. Bekim var nesoysa dokumentlär dä, bekim nesoysa nışannar da bu insannar, ani öldürülmüşlär, yok edilmişlär o çukurun boyunda, onnarın, ne bileyim, cöplerindä, yannarında, nu, nesä bir şey, bir şey bekim bulunacek da bu istoriya olayı bekim komratlılara deyni dä taa büük, deyelim, taa büük, üüsek uurda açıklanacek. Var mı kolaylık büün bu işi, vardı mı düşündüünüz bunu yapmaa? Biz düşündük bu işi, no bu ölä bir iş, ölä çok diil zor, ama çok lääzım vakıt buna kaybetmää. Bu lääzım diil bir kişi işlesin, o lääzım üürenmää, bek toplanıp birkaç kişi, istoriklär, kim bu işi lääzım yapmaa, barabar yapmaa. Bän sanêrım, var ölä kuvet bizdä. Biz var nicä devlet arhiva gitmää, orada bulmaa çok dokument. Bän sanêrım, dokumentlär var. Bu kimsey aaramadı. Bu tema pek büük tema. Onu lääzım açıklamaa, aaraştırmaa. Bän sanêrım, bu işin biz bulacez kuvet da bulacez, naş lääzım yapmaa da çıkarmaa o kiyatları, angıları annadêrlar, ne oldu bu Holokost vakıdında bizim erlerdä burada, Komratta, dolayında, Gagauziyada. Bän bilerim, te bän şindi te bu gün geçti, 20-si yanvarda, okudum Feysbukta bu Çadır muzeyi, onnarda çok var informaţiya, orada Çadırda çok çift yaşamış, da orada pek kötü işlär oldu Çadır tarafında. Orada, bän sanêrım, üürenärsek biz Komradı, bän sanêrım, burada da çok açılacek işlär. Var onda, var. Büün var mı bir aaraştırıcı, angısı bunnarı hepsini topladı ya da aaraştırêr? Sölemää dooru, Gagauziyada, sölemää dooru, Yok ölä, nu, ona ne söleerlär, ölä parça-parça var. A ölä kim bununnan neseer, aaraştırêr, yok. Taa çok var aaraştırêr İzrail bilgilicileri, ona taa çok aaraştırêrlar. Bän gördüm çok kiyat, ona var bu Kişinövda bu onnarın çıfıtların organizaţiyası, orada onnarda çok kiyat var, var bu biblioteka var Kişinövda, bän vardı gittim, biblioteka Mangera adına gider. Da orada var çok kiyatlar bu işin nesiydi. Sora var çok, esli işittiniz, olduydu 1904-cü yılda Kişinövda olduydu pogrom. Te orada var çok informaţiya pogrom için. O pogrom için yazardılar, bütün dünnä yazardı o zaman. Taa o zaman vardı. İslää, bän söleyecäm bir iş, o bizdä te şindi bu vakıtlarda, zamannarda, ne söleerlär, yok. Bän pek sevinerim, bizdä bu yok. Bizdä insan hepsi neselär yaşêêrlar bir erdä, annaşmakta. Te bu pek islää iş. Bän isteerim sölemää, ani bitki yıllar, 2000-ci yılların çeketmesindä bu tema o kadar derin kaldırılmazdı hem cümneylän kabledilmäzdi. Şükür, ani bitki yıllar başladılar, söledim, nışannêêrım taa bir kerä, ani devlet uurunda kuvetlär, regionların uurunda kuvetlär hem sırada yaşayannar da başladılar kabletmää bu temayı, açıklamaa olayları hem korkmamaa, utanmamaa açıklamaa bu istoriya olayını. Ne kadar büün cümnä hazır kabletmää bu informaţiyayı? Nu, bizdä cümnä hazır. Bizdä, bän te söledim ileri, taa ileri söledim, что bizdä insan diil ölä kötü bu işin. Demek, siz, çok haber geler, kötü haberlär başka devletlerdän. O antisemitizm, onu, bunu, orada sinagogalara nesä deerlär, yapêrlar problema. Bizdä Kişinövda var sinagoga, var Belstadan, başka taraftan. Nu, yok, bizdä insan bundan ne isteer, ya даже benim bu kadrım geldiydi İzraildan, o söledi, sizdä burada insan ölä yavaş insan, esaplı, te Gagauziyada da, ölä bütün Moldovada. O söledi, burada çıfıtlara, severlär çıfıtları. Ona, nu, bizdä, biz tutêrız aklımızda, te bizim istoriyamız zengin, çok çıfıt yardım etti, çok, te даже geçän oldu bu 120 yıl bolniţa, onu же orada nesetti Gurfinkel, o kendi çıfıt, o yardım etti gagauzlara, biz lääzım bunu tutmaa aklımızda. Te da bundan çeketmää. Bizim insan akıllı, bän söleyecäm bu işin. Bu, bän pek sevinerim bu işä. Gençlär lääzım üürensinnär, kabletsinnär çok bilgi. Her taraftan, istoriyadan da, başka da bilgileri kabletsinnär, üürensinnär, saysınnar bu hepsi bu günneri, te bu anma günneri. Onnar pek lääzım olsun. Ne iş onnar lääzım? Lääzım bölä izledä olmasın bizim istoriyada. Bu pek kötü işlär. Biz ölä bakêrız bu televizor, ili bakêrız kompyuterdä, ili okuyêrız kiyatlarda. Nu, okuduk, sanêrız, bu ölä iş ölä. A kim geçirdi bu olayları, onnara başka türlü, başka türlü bakêrlar bunnara. Da biz gençlerä lääzım ansınnar, diil sölesinnär, a, bana diil lääzım bu diil lääzım bana. Da diil pak gençlär lääzım, taa da büük insannar, hepsi ansınnar bu günneri, ne olêr bizdä, bizim istoriyamızda. Anma günneri. Saygılı seyircilär, isteerim taa bir kerä aklınıza getirmää, ani studiyamızda musaafir olarak bulundu Komrat kasabanın aaraştırıcısı hem Komrat kasabanın nasaatçısı, angısı aaraştırmak işlerindä, istoriya olaylarını açıklamak işlerindä pek aktiv pay alêr. Saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan. Gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.